Titiro, look, here comes Tamanui te rā. Morena, Mr. Sun. Morena, Pāpā Rākau. Kia ora, my name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. What are you doing, Tākaro Tribe? We're playing kōruru, knuckle bones. Kata hei! Yay! Your turn, Oo. I don't want to play now. Waeo Wao! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Waeo Wao! I have a panga, Riddle for you today. This game was played by our tupuna, ancestors. It looks like a spider web, but the game uses taura muka cord, and your fingers. What is this game? Our ancestors played it. It looks like a spider web. Huh? I don't get it. Perhaps Pāpā Rākau can help you. Let's go see Pāpā Rākau. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. What are you all up to today, Tākaro Tribe? Waeo Wao gave us a panga. Riddle. Oh, what's his tīwhiri? Clue. You can play the kēmu game in so many ways. Our tupuna played this game. It looks like a spider web. It uses taura muka cord, and finger movement. It sounds like Waeo Wao is talking about the game whai. I thought a whai was a fish. You're right, E. A whai is also a ika, fish. But this whai is a game that was played by our tupuna. The full name is Te Whai Wawe Wawe a Maui, but shortened to whai. I want to learn to play whai. Let's take a look at these masters of whai.
Thank you, Pāpā Rākau. We believe we can do this. I believe you can do this too. Yay! Off you go to the pāhara keke. E ora, Pāpā Rākau. Let's karakia. Te harakeke, te kōrari, ngā taonga whakarere iho. O te rangi, o te whenua, o ngā tūpuna. Ko mahi oranga mō mātou, ti hei mauri ora. Don't forget what Pāpā Rākau said. Not the rito, not the awhirito. Pick the outer grandparents. Before we get to play whai, we need to make a tauta. Chord. You'll need 5 luka chords. Ko tahi, e rua, e toru, e wha, e rima. Let's start. Your cornering thumbs and toiti little fingers hold the chord like this. Kāpai. Use your middle finger to grab the tauta from the palm of one hand, then pull it tight like so. Do the exact same thing on the other side and you've done it. Look, I've made a 1 diamond. Neat hit! Ah, Tākaro Tribe. You solved today's panga. Riddle. Look at our taimana, diamonds, Waeo Wao. I knew you could do it. Let's celebrate with a song. Mātenga, mātenga, whakakia ki te mātauranga. Pakihiwi, pakihiwi, pakihiwi. Umaki waho, kia ki te ato ihi. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Karu, taringa waha me teihu. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Whatia, whatia, whatia. Ringa, ringa pākia. Tūri whatia. Mati wai, mati wai, mati wai. Kia ri te maira, kia tere te whai. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Karu, taringa waha me teihu. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Mātenga pakihiwi turi māti wai. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, ti hei mauri ora. Kia ora Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. You figured out Waeo Wao's riddle. You're so clever. Hooray! Let's look at the word of the day. Ha, a, nga, a. Ha, nga, panga. Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā. Kia ora no Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Absolutely. Ka mau ke te wihi.
Let's celebrate with a song. Karafiua. Let's take a look at what you did today. Waeo Wao gave you a panga, riddle to solve. And you made a taura muka with harakeke, so you could play whai. You were taught to make a diamond with your whai, and eventually you got it. Then you all learned the word of the day, panga, pa, ngā, panga. What a super day! What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Pō Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Roi ato mata, parai he hia o niho. Kuhuna o kakamoe po Māori e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro.